Sabía queso. Hey, Joringer, ¿ya terminaste la cosecha? No puede evitarlo, ¿verdad? Otra vez corriendo a ver a Joringer. Parece que tenemos una buena presa aquí. Joringel, no está bien que abandones la cosecha. No importa. ¿Qué sucede? Toma. ¡Ay, qué flores tan hermosas! Las descubrí mientras estaba cosechando el trigo y quise traértela tan pronto como pudiera. Gracias, Joringel. ¿Cómo pueden exhibir su afecto al mediodía? ¡No! ¡Ay! ¡No! ¡Ay! ¡Ay! ¡No! ¡Cielos! Me pregunto de dónde viene ese gato. Debe haberte dolido, ¿verdad? ¿Estás bien? ¡Qué gato tan andrajoso! ¡No te metas aquí! ¡Ay! ¡Apesta! Joringel, tonto, me recordarás por esto. ¿No es una vista hermosa? Sí, pero Joringel, recuerda que hemos salido a dar un paseo. Sigamos más adelante, ¿sí? Eso es, adéntrense en las profundidades del bosque. Oye, Joringel, quiero decirte una cosa. A veces me angustia pensar, ¿cuánto más durará esta felicidad? Los dos estaremos bien, nos casaremos muy pronto y estaremos juntos, no importa lo que pase. Eso lo dudo, quisiera ver si ustedes dos pueden estar juntos siempre. Por aquí. Sería peligroso ir más lejos. Ah, ¿lo dices por la horrible y desagradable bruja que vive en las profundidades de este bosque? Sí. No hay problema, porque le daré un mal rato a esa vieja bruja. ¡Ay! ¡Vamos! ¡Con qué horrible, ¿Qué tengo de horrible y desagradable, muchacho? ¡Sí soy bella! ¡Oh, bosque! ¡Llévanos aún más adentro, solo por mí! Joringel, ha comenzado a soplar el viento. Volvamos pronto, ¿quieres? Tienes razón, volvamos ahora. Tengo miedo. Todo estará bien, estoy contigo. Sí. No habrá problema si volvemos por el camino que llegamos, ¿ven? Sí. ¡Ese es el camino! Este es el camino por el que llegamos, pero ya no es el mismo. Nos hemos extraviado, ¿verdad? ¿Qué vamos a hacer? Estoy asustada. Todo estará bien. Estoy contigo. Tú confía en mí. Ahí hay una casa. Preguntemos el camino ahí. Sí. La mansión de la bruja, ¿lo sabías? Oh, regresemos. Tú también estarás en peligro si te quedas por aquí. ¡Joringel! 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 Soy un pajarito. Te quiero, no me olvides. Lo que pido es muy sencillo, hazme un favor.
hermoso pajarillo por primera vez en mi vida. ¡Devuélveme a Yorinde! ¡No puedo moverme! Creo que podrás moverte una vez que salga la luna. Pero será mejor que no te acerques a esta mansión, porque no podrás moverte otra vez. Y de hecho, sería bueno si pudieras salir del bosque ileso. ¡Espera! ¡Devuélveme a Yorinde! La olvidarás, Yoringel. ¿Olvidarla? No, jamás podría hacer algo así. Amo demasiado a Yorinde. ¿La amas? Lo mejor será comprobarlo. Creo que te sentirás tan asustado que no volverás por aquí. Así es el amor. Entenderás después de mucho tiempo por qué toda la gente se considera a sí misma como la persona más importante que existe. ¡Eso es mentira! ¡No hay nada que pueda detenerme! ¡Estoy seguro de que regresaría a rescatar a Yorinde! ¡Ya lo verá! Creo que será inútil, pero inténtalo. ¡Oh! ¡Yorinde! ¡Yorinde! ¡Oh! ¡Yorinde! ¡Yorinde! ¡Oh! ¡Yorinde! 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 ¡Oh, oh! ¡Oh! ¡Yorinde, juro que vendré a salvarte! Deberás probar eso que llama sabor. ¿Dónde estoy? En mi casa. ¿Qué? Qué bueno que hayas recobrado la conciencia. No pareces tener ninguna herida, pero ¿qué fue lo que te sucedió? Ah, bueno, es que, ¿por qué estoy aquí? Te habías desmayado en las inmediaciones del bosque. ¿Pero qué fue lo que te sucedió? Es verdad. Entonces no fue un sueño. Deberás probar eso que llamas amor. Ya es suficiente. Pobrecito, has tenido una experiencia terrible. No tienes por qué sentirte asustado. Yo vivo aquí con mi hija, así que hasta que mejores te quedarás aquí y descansarás. Muchas gracias, señora. Soy Hannah y mi hija se llama Charisa. Mucho gusto en conocerte. Bien, ahora comamos, ¿sí? Tienes que comer mucho y recuperar tus fuerzas. Charisa, ayúdame, ¿quieres? Claro que sí, mamá. Espera aquí, ¿de acuerdo? ¡Canten con lindos trinos! ¡Si no, no canten! ¡Los convertiré en comida para gatos si dejan de cantar! Aquí está el gatito. Y bien, ¿qué esperas, Yorinde? ¡Canta con linda voz! Soy un pajarillo, te quiero, no me olvides. Lo que pido es muy sencillo, hazme un favor. ¡Va! ¡Es suficiente! ¡Cállate! No importa cuánto creas que amas a Yorinel. Ya ha pasado una semana. Yorinel ya se ha olvidado completamente de ti.
Es inútil, inútil. Así son los humanos, ¿ves? Ya sea amor o ya sea tristeza, olvidan pronto una vez que el tiempo pasa. ¿Entiendes por qué es así, Jorge? Probablemente no quieras creer esto, pero olvidar rápido hace más fácil el vivir, y eso es lo mejor. Me pregunto qué estará haciendo Jorge. Tengo que ir a salvar a Jorinde. ¿Qué sucede? ¿Dijiste algo? No, nada. Bueno, no pasa nada. Voy a recoger algunas fresas. ¿Vamos juntos? Pero... Es suficiente madera. Mejor acompáñame. ¡Vamos! Joringel, ¿son suficientes? Sí, creo que ya son demasiadas. No podremos comerlas todas. Mamá preparó mermelada para nosotros con estas fresas. Y es deliciosa. ¡Joringel, sálvame! Joringel está llamándome. Joringel ha sido capturada por la bruja. Y hay muy pocas posibilidades de que pueda salvarla. Y si hiciera como dijo la bruja, me olvidara de ella por completo. Joringel, ¿qué pasa? Mira, recogí todas estas. Sí. Sí, eso está muy bien. Joringel. Soy un pajarito, te quiero, no me olvides. Lo que pido es muy sencillo, hazme un favor. Si en ti existe amor, ven y tráeme una flor. Roja, roja, la traerás. ¡Devuélveme a Joringel! Estás por olvidarte pues de ella, no sé más, será fácil. Así es el amor. Te quiero, vuelve. Si te olvidas de ella, podrás vivir sin dolor. Comprende que tu tristeza no continuará más. ¡No es cierto! Ahora decidiré cómo cocinar a Jorinde. La desplumaré y después la rostizaré. ¡Oh, basta! ¡No te permitiré que hagas algo así! ¡Espera! Un pajarito, te quiero, no me olvides. Lo que pido es muy sencillo. Una flor roja. Hazme un favor. ¡Jorinde! Oh, fue un sueño. No está bien que yo esté pensando en quedarme a vivir aquí cuando Jorinde está esperando a que la salve. Es como si todo sucediera como esa bruja dijo que pasaría. Adiós, señora. Adiós, Charisa. Y gracias. Si puedo encontrar la flor roja de la que habla Jorinde, entonces será posible salvarla. Oh, me pregunto dónde florecerá. ¿Dónde podrá ser? ¿Dónde estará esa flor roja? ¡Sálvame, Joringel!
Yorinde, espérame. No. Así muera, nunca te olvidaré. No habrá forma de que pueda olvidarte. Y siento no haber podido salvarte. ¡Morirás! ¡Una flor roja! Esta flor podré salvarla. Al fin, Yorinde, al fin la he encontrado. Por favor, flor roja, permíteme seguir adelante. ¡Puedo moverme! ¡Puerta, ábrete! ¿Dónde está Yorinde? Oh, Yorinde, ¿cómo llegaste hasta aquí? Por fin recuperaré a Yorinde. ¿Qué dices, joven tonto y persistente? ¿Por qué no te olvidaste de ella? Porque no soy el tipo de persona que olvidaría el amor de mi vida. Eres un humano. Y sin embargo has soportado el terror del bosque. No, eso no es posible. ¡Muere! Si vas a suplicar por tu vida, hazlo ahora. Debiste haber pensado qué vida valía más, la de Yorinde o la tuya. Mi vida, no la necesito. ¡Tonto! Pronto volveré a convertirme a mi forma normal. ¿Dónde estás? Yorinde, tu amor. Oh, Yorinde. No me dejes nunca. De ahora en adelante nuestra felicidad será eterna.